Daytoy podcast, ket may papan iti pakasaritaan ti maysa a balasang a nagbali na banwar, ken patron a santa ti Pagilian a Frances. Isu ni balasang amanagan ken pagaammo a Jeanne d'Arc iti Frances, Joan of Arc iti Ingles, ken Juana de Arco iti Espanyol, nga isut kadawyan a pakaadawan ti panakaysawang tinagan aganggan na iti lengguwahe a Pilipino. Napauluan daytoy asarita iti balasang ti Olyang, wenno iti Ingles ket balasang ti Orleans. Isu ni Joan of Arc. Iti daytoy podcast inaganan tayo ni Jeanne d'Arc iti Jeanne. Martir, santo ken banwar, ket babaen ti panangiturong ti Dios ken kuana, indauluan na ti milita ti Pransya, iti panangpermekde kadagiti Ingles. Maraem a balasang daytoy, kadagiti nagan a panangamamuan ken kuana, dagiti kadawyan a makipagili iti Pransya, Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc, Jeanne Romy, wenno Jeanne de Voutung, pinili na ti Jeanne d'Arc nga isut maninagan ken kuana. Pagaammo ti tattao ni Jeanne, a balasang ijay Olyang, nupay na iyanak daytoy ti purok a managan Domremy, ijay lugar ti Lorraine, ijay Pransya. Naipasngay daytoy idi 1400 sangapulo ket dua, kada Jacques d'Arc ken Isabel Romy. Nanumu ti panagbiag dagiti tattao ijay purok ti Domremy, ket kas kadagiti dadduma purpurok, agsasalupang dagiti dandana, akikid dagiti pagdalanan, anay babaet kadagiti balbalay ana atepan iti panaw, agpasto ti baka ken karnero ti pagbibiyagan da, ket agtrabaho amin dagiti agtutubo nga agpastor. Iti maysa a nalawa ken nangato a limpia a lugar, ditoy ti pagtubtubuan ti agduduma a ruruot. Iti nagtengaan na, adda na ngayed adakkel a kayo nga agrangpaya. Ditoy ti paggusgustuan dagiti ubing a papanan no tiyempo ti kalgaw. Mapanda ditoy nga aguumong nga gaayam, agkankanta ken agsalsala. No panawen ti panagtubo, isuntume ti panagaramid da ti korona ti sabsabong, ket ibitin da dagitoy kadagiti narway asangana. Dayta ti kas pangayayo da kadagiti engkantada nga adda sadyay tapno iti kasta saan amang dangran dagitoy di makitkita kadagiti ubing. Patalawen daket di dagiti insekto ken dagiti uleg nga umasideg iti kayo no mayayo da. No adday di matay nga ubing iti purok kunaen dagiti tattao nga uray dagiti engkanto ijay akayo ket agladingit da. Ipeltiing da ti leddaang da inton dumanon ti aldaw ti panakaitabon. Addan to datdatlag anay bitin a sabong, amanagan immortel iti sanga, ti batog tinagtugtugawan ti natay nga ubing. Pasaray idi adagiti ubing a dimmakkel ijay Domremy, ket mapanpanaganan da iti ubing iti kayo. Pagaayat damet ket di ti maawagan iti kasta, agsipud ta ti kay papananda iti kadakwada, ket naaddaan da iti na espirituan a pribilehyo. Tallo ti kakabsat ni Jeanne a lalaki nga imununang yamisu, at damit ket di kabsat na a babae nga adingan na. Dimakkel ni Jeanne a nakipagbiag, kaya nakipagayayam kadagiti pada ng ubing iti purok, akas kadawyan kadagiti agna edidyay. Numan pay saan da masisirib, nasisiyaat ti panagpuspuso da. Manakigayam da nga ubing, kaya natulnog da kadagiti dadakkel da. Nasisimpet da, ket traemen da unay ti padi ti simbaan. Naadal ni Jeanne ti panagdait iti inana, ket kaskan kuana, nagbalinmet daytoy ang nalaing aman naid. Idiag 28 ni Jeanne, 1420 idi, nang rugi a maaddaan iti na espirituan a sirsir mata. Dagitoy a parmata tinangguy-guyugoy, ken nang iturturong ken kuana nga agserbi iti Dios. Iti panaglabas dagiti lawas ken bulan, ad-adda arimangrang dagiti parparik na ken kuana. Pasaray namang mangyeg iti pampanunot na dagiti boses ni Apo San Miguel Santa Catherine iti Alexandria, ken Santa Margaret ti Antioch. Dagiti timek ket mangidutdutok ken kuana nga isu ti mangisalakan iti Pransya. Dagitoy ti mangibabaon ken kuana, amapan makiinnuman, iti inaunaan nga anak ni Ari Carlos a may kanem,
wenno Charlasis. Daydi inaunaan nga anak ti ari, ket managan Carlos amay kapito, wenno Charlaset, ket isot na ikaddeng sumublat to iti trono ti pagarian a Pransya. Ti lubong nga nagbiyaga ni Juana, ket napnuan riribok, kadagidi a panawen, iti lasod iti sanga gasut atawen, manipod 1337, 1337, agingga 1453, wenno 1453, kanayon ni di ti guban-gubat iti nagbaetan, dagiti agturay a pagarian ti Inglaterra, ken ti agturay nga ari ti Pransya. May panggap daytoy iti panaginnagaw da iti panangituray, iti mapagkaysa pagarian dagiti dua a nasyon. Ket idi tawen 1420, wenno 1420, isut panangarami dagiti Ingles ken Pranses, iti tulag ti Troyes, wenno Treaty of Troyes. Pinirmaan daytoy iti mangibagi ken ni Ari Carlos amay kanem, para iti Pransya, ken ni Ari Henry amay kalima para iti Inglaterra. Babaen iti daytoy a tulag, mapagkaysan to ti panagturay, ni Ari Henry amay kalima, iti nagkadwa a Pransya ken Inglaterra, kalpasan ti ipupusay ni Ari Carlos amay kanem. Kas pamasingked iti daytoy a putulag, na ilanad iti kasuratan, at ti anak ni Ari Carlos amay kanem a babae, a managan iti Catherine, ket maipakalaysa ken ni Ari Henry amay kalima iti Inglaterra. Sakbay daydi a panakaarami ti tulag, napasamak ti panagsinnarak ken panagsaranget, dagiti Ingles ken Pranses, ijay Agincourt, nga akinamyanan na paset ti Pransya, idi may kasangapulo ket lima, iti Oktubre, 1455, wenno 1415. Isut nakaparmekan dagiti militar a Pranses, numan pay dakdakkel da idi a puwersa, ngem ti puwersa nga indauluan ni Ari Henry amay kalima ti Inglaterra. Si maruno iti daytoy a nakaabakan ti Pransya ti panangrabsut dagiti Ingles, iti may sapay nga ili a managan Normandy. Ngem iti daydi panagpinirma ti Inglaterra ken Pransya iti katulagan idi 1420, idi 1420, kinay papanan daytoy a mapukaw ti turay ken tawid ti anak ni Carlos amay kanem, a lalaki ani Carlos amay kapito. Maawan pay amin na dagdaga, sanikwa, pribilehyo ken titulo, anay tuding amay patawid kumakenkuana, sigun iti paglintigan ti turay ti kapututan da. Saan nga rod nga imanamong ni Carlos amay kapito, iti daydi tulag nga indasar ti Inglaterra, nupay inayunan met ti amana. Isut gapuna nga idinatay ni Carlos amay kanem, ti Pransya kalpasan ti dua am tawen 1422, wenno 1422, nagtultuloy ti panakiranget dagiti Pranses, saan da ang nagkiriin a simuko a nangawat kadagiti Ingles. Iti daydi tawen a panakaarami ti tulag ti tua, isumet ti tawen a panangrugi dagiti sirsir mata ni Jean, wenno Juana. Naglabas dagiti tawen, ket idi 1428, 1428, babaen iti naipatagtagay net kenkwana, napan ni Jean, ijay lugar ti Vaucouleurs, tapno saraken na ni Robert de Baudricourt. Kumander idi ti militar ni Robert de Baudricourt, a pasurot ni Ari Carlos amay kapito. Agtawen idi iti 16 ni Jean, ket dinawat na iti kumander amay datag daytoy iti ari. Nasken abauten na ka ni amam, gapu iti kinaadelantadam, kinuna ti kumander kenkwana. Pinagawid na daytoy asaan na nga inkan kano. Ngem, nagsublima na ni Jean, ket iti dayta pa nagsublina at da mensahe na. Naabaken ti puwersa a Pranses, ijay panakiranget da ijay Rouvray, impakaamuna. Masapul nga ituludnak nga ipan, kini Apo Carlos sa may kapito, insarunona. Adayu kanawatiwat ti Rouvray, a naglalabanan dagiti soldado ti Pransya, ken dagiti puwersa nga Ingles, ket dakkel ti panagtalek dagiti Pranses, a mga bakda, nga awan dudwana. Ngem, awan makaammo no anya ti napaspasamak iti daydi a panaglaban dagiti puwersa,
agsipud tawan pay si Mangpet kadagiti mensahero nga gapu ijay. Apaman nga da si Mangpet a mensahero, napaneknekan ti commander, anapaypayso ti kinuna ni Jean. Daydi asaranget, ket didigra ti nakapamayan ti pwersa a Pranses. Napasiddaaw ti commander. Karkar na ti panakaammo ni Jean iti napasamak. Kasano kuma ti panakaammo na, ket awan idi ti sabali a pakaamuan, ti nagbanagan iti ranget, no dilaeng dagiti mensahero a nagapu sadyay. Napanunot na, ang nalabit nga addadatdatlag a kabailan ti balasang, a mabalin a makapagserbi at tumulong iti pagarian. Iti kasta, inkadeng ti commander nga itulod na ni Jean a makisao ken ni Ari Carlos a may kapito. Ket tapno masalakniban ken makaasideg dayto iti ari, pinagkawas na ni Jean iti pagan-anay ti soldado. Tawen 1429 idin, nikan ti commander ti kabalyo ni Jean, a pagsakayan na, kaya't nagdalyasat da kadwada ti sumagmamanupay a soldado. Iti daydi agundaway, pinuted ni Jean ti atiddog a buok na iti ababa, tapno aglang nga akas lalaki. Nagtuloy ti basit abuyot da, abimalasew iti teritoryo dagiti Ingles a kabusor da. Sa nga pulo ket maysang oras ang nagdalyasat da, sakbay ang nakagteng da, iti pagnaidan ni Carlos ang may kapito. Idi ununa na, saan ngayon kaskaso ni Carlos ang may kapito ni Jean? Pinagururay na daytoy ti duwa nga aldaw. Nagkawes ni Carlos ang may kapito ng limlimo, tapno awan ti makailasin kenkwana, kabayatan ti panakilangin na kadagiti tattao iti arabayan ti palasyo. Ngem, uray pay no narway ti tattao idi, saan apulos ang nagsarimadeng ni Jean anang lasin iti ari. Diretsyo ang napan nagkurno ken ni Carlos ang may kapito daytoy. Banag daytoy ang nakasdaawan, dagiti tattao ang naseknan, kastamet dagiti nakaimatang, asaan apulos ang nakailasin ken ni Charleset wenno Carlos ang may kapito. Nagkaysaan ti maraem nga ari ken tinanumo a balasang tinagkuna, at ti mensahe nga indatag ni Jean, ket saan ang nakapapati, apay ket kuma, abaonen ti Diyos Apo, ti maysa nanunumo a babae a mannalon, adi pay makabasa, tapno mangidaulo daytoy, iti agkakasiglat, ken addaan adu apadas na, iti gubat a soldado. Ngem saan ang makirin ti sinuman ti ayat ni Jean nga agtulnog iti bilin dagiti timek ken kuana. Kasapulan a pagserbyan na ti pagarian a Pransya. Adda dua-dua ni Carlos a may kapito iti kinasimbeng ti panunot ni Jean, kaya't pinaamiris na daytoy kadagiti papadi, ken dagiti masisirib iti relihiyon. Imbaga dagitoy kankwana, nga awan ti napaliiw, wenno maatap da, may kaniwas ken ni Jean, no diket di kinasingpet, kinapudno, kinatarnaw ken kinapakumbaba. Napanunot ni Carlos may kapito ti kinakawaw ti namnaman na amay sublina ti turay iti pagarian kadagidi a panawen. Amin na pamuspusan ang mabalin na ket impakat na idin. Tapno mapatalaw ken maparmek dagiti Ingles ang nangagaw ken nangukupa kadagiti ili ti Pransya, ngem awan nagmamaayan na. Patinayon dalatta anang raraot ken nang tagikwa kadagiti agsasaruno nga ili. Saan da bigbigen ti panagturay na akas agtawid iti panagari, impapilit dagiti Ingles, nga ipabigbig day ditulag titwa, a pinirmaan ti inana ani Reyna Isabel. Ti inana, tinagpirma akas panakabigi ti amana ani Carlos amay kapanem, gapo iti panagmauyong daytoy. Daydi atulag, ket isot panangiyallati ti turay, ken panagari ti Pransya kadagiti Ingles, kalpasan ti ipapatay ti amana, ani Carlos amay kanem. Iti daydi panangiya si deg ni Jean iti singasing na ken ni Carlos amay kapito, nagrikot unay idin ti ari. Ket iti kasta, naalukoy nga rod daytoy nga ikan na ti gundaway amay banag ti inkalikagom ni Jean a pasamaken. Mabalin a kinamauyong daytoy, ngem kadagidi a panawen nga aminen nga inyaramid na ket awan nagmamaayan na, awan ti mapukaw na, no ipadas na daytoy a kinamauyong.
Manuabulan ni din at ti siyudad ti Olyang ket binangyanan kan inokupaan dagiti Ingles. Daytoy tinapanunot na padasen da nga awiden. Iti kasta, binagaan ni Carlos ang may kapito ni Jean. Kinunana, no maikat mo, jay pan nakakuloob ti Olyang iti pwersa dagiti Ingles, agtulnog tuken ka dagiti soldado. Inikan ni Carlos ang may kapito ni Jean iti kabalyo, igam ken kalasag. Ngem idi awaten ni Jean ti kampilan, nakangeg iti timek anang ipilaw, tapno saan na nga awaten daytoy. Binaon ti timek ni Jean iti likod ti altar iti kapilya ti Santa Catherine. Ijay, kas imbaga dagiti timek, nasarakan ni Jean tinaykali a kampilan. Inso kibet na daydi armas ket nagturong nga rod daytoy ijay Olyang. Malaksi iti igam na ti maysa awagayway anakay saadan tinagan ni Jesus ken Maria. Iti 5 bulan, naglabas sakbay daydi ipapanna ijay Olyang, maysa laeng apan nakisarangit tin kagumaan dagiti Pranses, apan nang serrek iti kuta dagiti Ingles. Ket iti daytoy agundaway, saan ang napakpakadaan dagiti Ingles daydi nga iraraot ti buyot nga indauluan ni Jean. Apag sangpet ti bunggoy, ginundawayan daydi pa nakakellaat dagiti Ingles, ket dagos adi marupda. Natagikwada daydi muna akuta, si maruno an awid dati may sapay, ken may sapay, ket maysa-maysa nagsasaruno an nasublida dagiti kuta, idinto an nagtaray dagiti Ingles asaan an nakasagana. Saan an napakpakadaan tinamay anda apan ang raot iti Olyang, ket siyam ngaldaw kalpasan na, nagsanuden a pimanaw dagiti Ingles. Nadangran ni Jean iti daydi, ngem nagsublimet laeng iti sibay dagiti soldado, apaman a naala na ti pigsana. Kalpasan ti makabulan, addan iti ima dagiti Pranses ti ili nga Olyang. Daytoy a panagbaligin ni Jean, ket isut nang bini, iti panakabiag manen tinamnama ti Pransya. Naaddaanda iti namnama a maispal daytoy iti ima ti turay dagiti Ingles. Napakired dagiti Pranses, alumaban amang gunod iti panakawaya-wayada. Masapol a pumanaw dagiti Ingles iti Pransya, imbalaag ni Jean. Masapol a maydanon tayo ijay Reims, ket ipakita tayo ati Pransya, ket para kadagiti Pranses. Masapol a makoronaan ni Carlos a may kapito nga ari ti Pransya. Adda idi ti disso a Reims, iti uneg ti paset, ti Pransya nga igem ken okupado, dagiti Ingles. Tapno makagteng da ijay, kinasapulan a makidangadang da iti maminadu. Adu dagiti lapped nga impatakder ken inaramid dagiti Ingles kadagiti madalanan da. Babaen ti panangidaulo ni Jean, simrek ti militar ti Pransya kadagiti ilili ti putputong a paglabasan da, ket iti tunggal ranget a napasamak, nasublida dagiti rangrangtay. Nasublida dagiti ili nga inokupaan dagiti Ingles, ket tiniliwda dagiti komander nga Ingles. Iti panagdinamag ti rungsot ti militar a Pranses, nagtaray a pimanaw dagiti soldado a kalaban da, kadagiti si maruno nga ilili. Idi simrek ni Carlos iti lugar ti Reims, tapno awaten na ti korona ti pagarian, idi may 18 ti Hulyo, 1429, 1429, na ikkan ni Jean, iti naipangruna pwesto, iti gimong dagiti timmabuno iti seremonya. Numan pa'y naibanagan ti koronasyon ni Carlos a may kapito nga agari, nasken idi at ikang runaan a syudad ti Paris, na igempay laeng dagiti Ingles, ket mapasubli kadagiti Pranses. Insingasing ni Jean, ken ni Ari Carlos a may kapito a masapol a bawyon da daytoy babaen ti pwersa militar. Nagkedked ni Ari Carlos, nagjaya ket di kadagiti Ingles iti tulag ti kinnapya. Kabayatan ti panaguray na iti sungbat ti Inglaterra, nang bangon met dagiti Ingles ti pamatalged iti pwersada ijay Paris. Ket iti kasta, napaluspusan day digundaway ti Pransya, amang parmek kadagiti Ingles tapno masublida ti Paris. Idi rimaot ti militar ti Pranses, napigpigsan ti pwersa dagiti Ingles, ket
napilitan ang nagsanod ti Persa ti Pransya. Nadangran idi, daydi dangadang ang napasamak ni Juan, ngam nagsubli adagos anapan ijay paglalabanan da, apaman ang nabailan na. Idi panawen ti panagtubo iti sumuno at awen, 1430 wenno 1430. Binaon ni Ari Carlos may kapito, ni Jean ijay lugar amanagan, Compiègne. Tapno sangwen na ti militar, nga idaulwan ti Duque ti Burgundy, amang karkarit kadagiti kabangibang a lugar ti Brie, ken Champagne. Kakuyog ni Jean, day di kabsat na a Pierre. Kadwada ti maysa a konsorte, kan sumagmamano a soldado. Ididimteng day ti Compiègne, si maranta ti panagnamnama dagiti umili idi masirpat da ti kaadda ni Jean. Iti kapudutan, ti maysa kadagiti panaglilinaban dagiti Persa ti Pransya, ken Ingles ijay Compiègne, pinauna ni Jean dagiti soldado anang lasat iti maysa arangtay. Ngem iti isa sa rununa kadakwada, natnag iti kabalyo na ket naipalladaw, daytoy tinakaigapuan ti panakakemeg na. Naaresto ni Jean, ket naipan kadagiti ima dagiti militar ti Duque ti Burgundy. Tidakes na, gayem dagiti Ingles daytoy a Duque, impan dagiti pasurot ti Duque ni Jean ija Burgundy. Naibalod daytoy jay iti maysa atawen, kabayatan ti panakipagurnos ni Ari Carlos a may kapito iti Duque ti Burgundy. Kadagidi a panawen, pagdindin na maganen ti kinamaingel, ken kinabanwar ni Jean, ammo dagiti Ingles, ano mabitay adaras daytoy, pagbalinen dagiti tattao a martir, ket mabalin adayta, ti mangigapo ti dakkel unay ariribok. Iti kasta, inkeddeng da, nga iraman da makibiyang, ti simbaan katoliko iti panakasentensya ni Jean. Babaen, ti panangalukoy dagiti Ingles, nagpasngat a nakibiyang, ti obispo ti Bivay, nakitulag daytoy, iti Duque ti Burgundy, babaen itinagan ti ari ti Inglaterra. Nangiyawat ti obispo iti Duque ti Burgundy, iti 10,000 a pirak, a kasukat ni Jean. Iti kasta, naipan ni Jean iti obispo. Inturong ti obispo ni Jean iti lugar a managan Royon. Inkeddeng, dagiti kasugpon ti Ingles a mamasirib, ken turayan ti simbaan, a mausig ni Jean iti korte ti simbaan. Makedngan daytoy iti pamabasol a peggad iti akem ti simbaan. Daytoy, katgapo iti panagkunkunana, a makisasao daytoy iti Dios. Kastapay a mapabasol nga addaan daytoy iti pamati iti ananito. Makedngan pa iti basol a panangsalungasing iti simbaan, gapwen iti panagkawkawes na iti kawes ti soldado. Kastapay a mahusgaan daytoy iti basol, a panagpanggep amang kettel iti biag na. Dayt di na yun da apabasol, may panggep ti panangpanggep na amang kettel iti biag na, ket isut pinangbalinswek dagiti mangusig, iti daydi panagtarigagay ni Jean, nga aglibas iti pagbaludan iti Burgundy. Daytoy daydi itatapwak na iti tawat ti torre, a nakaibaludan na. Ginandat dagiti mangusig, a pagsaritain ni Jean iti may kaniwas may panggep ken ni Ari Carlos a may kapito, tapno, maaddaanda iti pangipunganayan iti sarsarita wenno sasao amang dadael ken mangiparubo ken ni Ari Carlos. Ammo ni Jean ati waya-waya ti Pransya, ket nakasanggir iti Ari, ket iti kasta nagtaginayon a naulimek. Kasapulan a salakniban na ti Ari ti Pransya. Nagtaginayon daytoy asaan a nangisawang ti anyaman a sarita, a mabalin a baliktaden, dagiti mangusig agingga iti kaudyan a kanito ti biag na. Nakedngan ang nagbasol ni Jean, ket kasdusa na, mapapatay ang mapuuran daytoy iti tenga ti tiyandaan iti plaza. Nairamid daytoy idi may 30 ti Mayo, 1430 ket maysa, 1431 ijay Royon. Inggalot dagiti Ingles ni Jean iti natayag nga adigi, a napalikmutan iti mapuuran a pagsungrod, ken nagango aruruot. Impaimaan da iti basit a krus. At dadakkel a krusipiho, a naggapo iti asideg a simbaan,
ngayon tag-ay day di padi iti sangwanan, tinakaygalutan ti balasang, tapno makita na daytoy akas indawat na. Intultuloy ti padi tinangitag-ay ti daytoy, agingga iti naggilayab ti apoy, anang bungon kinijan. Idayen tapimuskulan ti asok, kan rangrang anang balkot kan kuana, impukpukaw ni Jan, tinagan ni Jesus, agingga iti inalununan ti daranudor taggilgilayab nga apoy, titimek na. Natay ni Jan, amartir iti edad na 29. 25 atawen, manipod ipapatay na. Nagbilin ni Ari Carlos amay kapito, ang maimbestigaan ti panakatay na iti korte ti Pransya. Idi 1456, 1456, naideklara ti kaawan basol na, ket naisaad a martir. Idi tawen 1920, 1920, iti may kasangapulo ket innem nga aldaw, ti Mayo, indeklara ti simbaan ti panagbalin na a santo. Iti agdama, ni Santa Jeanne d'Arc, tinaindaklan a santo ken patron ti nasyon a Pransya.